Dugi myślōnek ô spamiyntywaniu. Wiycie, kejsik za starego piyrwyj. Ludzie, jak tyn czas leci, kej jŏ ôd moich młodych lŏt gŏdōm za starego piyrwyj. We kożdŏ niydziela do śniŏdaniŏ musowo bōł Dziennik Zachodni i jego ôstatniŏ zajta ze wicnymi ôbrŏzkōma, malunkōma Gwidōna Miklaszewskigo. Terŏzki czekōm na moja haźbiytka, kej przikulwito sie ze kościoła i ku śniŏdaniu wartko czytōm naszõ farnõ gazetka Oremus, coby spomiarkować genau, fto tyż to ze moich kamratōw, przŏcieli, sōmsiadōw poszoł furt ku wieczności. Kogo już niy trefia na naszyj krojce, ze kim już niy wysłepia lagi biru i fajnistego sznapsa, ze kim sie tyż już nigdy niy powadzał ô polityce i naszych, Pōnbōczku, ôdpuść mi tyn grzych, wybrańcach nŏrodu. Wele kaczmy poblisku naszyj Józefskij wrōł ze kamratami jak sztyre wbite we dyliny zarościałe szpernole, czekōmy na siwego kamrata Karlika, kery zawdy ôznojmiō nōm, fto tyż to we tym tydniu zemrził. Ja, to na isto je nasz jedyny kamrat, kery wiy wszysko i ô wszyskich, kerzy zemrzyli, kerych już pochowali, abo kerych bydōm na naszym i niy ino naszym smyntorzu chować. Kej ale bez cufal przelazuje wele nos gmyrcyno, poradzymy tyż jeszcze ôszkliwie przysrować. Dejcie pozōr, chopy, ôna już niy wyglōndŏ jak upulwrowano smorszczka, ino genau jak posmorszczany pulwer. Styknōm ku tymu trzi słōwecka, coby jōm ôkreślić. Ślepie, kurzi i starzeje sie. Bo te nasze życie to na isto życie wyciepniynte za dwiyrze szynku, bez ôkno chałpy, direkt pod kōłka lastauta. A upływ czasu, kery we młodości je ci blank wolniuśki i niycierpliwy, na starość gzuje niypostrzimanie ze wartkościōm wrōz i szpasownōm, i tragicznōm. Jŏ tyż drugno bez dugszŏ chwilka poradza przipatrować sie sōm na sia we zdrzadle ze uśmiychym. Kukōm tak na tego niyznajōmego dlō mie starucnego czowieka, blank inkszego chopa, jakim jŏch je abo bōł i kery depce ze głymbokości zdrzadła na tref ze mnōm. Poradza ci tak zazierać na smorszczki na moich licach, zwięgłe wole, dziwucnie szpicate dakle, miechy pod ôczami, siwe włosy, kere styrcōm wszandy na gowie, we daklach naôbkoło gymby, jak zamrożōne siano. Wyglōndōm jak richtig stary buk, stopierōńsko starŏ buczyna. A buczyny, buki, to sōm strōmy, kere zawdych mioł nojbardzij rod. Chocia ich sam kole mie za tela niy było. Im wyżyj ône rosnōm we gōrach, tym bardzij te strōmy przipōminajōm, sōm podane na ludzi, tym bardzij sie trzimiōm ziymi takimi szpotlawymi, powykrzywianymi korzyniōma, nikej te zbakane, usiatane ryncyska naszych starek i staroszkōw. Korzyniōma, kere wystŏwajōm ci nad ta ziymiŏ, kere wylazujōm ze pnioka abo ze podziymka grace, ryncyska zwalitego chopa, ôlbrzyma, wielkoluda i rizoka. I te sroge strōmy dŏwajōm take maluśke ajchle, ajchelki, z kerych już zaś nowe wyrosnōm i to jeszcze srogsze strōmy. A na podzim chyba ino buki majōm tak gryfne liścio, iże gawcyć idzie sie na nie cołkimi godzinōma. A i żŏdyn malyrz tak gryfnie niy bydzie na isto malowoł. Z tymi sie kupluje jedyn kunstmaler, wywołany kunstmaler, kery sie mianowoł Rembrandt Hermanszoon van Rijn. Tyn Rembrandt malowoł sōm sia we wszyskich absznitach, we kożdym czasie, ôd młodości aże po starość. Na isto niy ma bardzij żywnego, wzruszajōncego ôbrŏzka, niźli autoportret tego srogigo artysty, kunstmalera, kery poradzi kuknōńć na sia bez złudzynio we roztōmajtym czasie swojigo życio. I na ôstatku namalować portret grajzika, starego dziada, we kerego weźroku znojdymy cowieka ze wszyskich poprzednich, skorzejszych portretōw, wszyskich we cołkości, choby ino starość poradziyła ukŏzać niy ino jedne życie jako cołkość, ale kożde ôdrymbne życie, kerych tak wiela skłodo sie na nasze żywobyci, na naszo ziymsko egzystyncjo. Na jednym hnet ôstatnich jego portrytōw, namalowoł go we 1669 roku, na krōtko przed śmierciōm, zaziero na nos stary, myszaty i pomimo uśmiechu uszotany, ustōny cowiek, kery zapodo sie we ćmok. Tyn Rembrandt mo ôczy niyspołna zawrzyte pod jego starucnymi podwieczkōma. Te ôczy sōm połne płaczkōw i to niy ze emocyji, szpanōngu, ale skuli tego, iże z wiekym nasze wejrzynie, nasze blik stowajōm sie płaczkowate. Styknie, co jŏ sōm kukna we żdżadle na sia. Wyglōndōm, chobych bōł sztyjc jednym ciyngiym zasmarkany. Ôn, tyn kunstmaler, na tym malōnku pokozoł hnet do ôstatka i to na isto bez myrgniyncio ôkiym, co poradzi z nami zrobić czas. Poradzymy tyż ale znojś we malućkich ślypiach tego starucnego, pogodzonego ze życiym, grajfnego, starego czowieka, przipōmniyni tego, co ôn przeżōł we downiejszych, skorzejszych czasach, we jejigo młodych latach. Mōm ci tyż kamrata, niy byda se go sam terozki mianowoł, ô kerym my zawdy we szynku przi ladze bieru mocka ôsprawiōmy. I przi tych ôsprowkach cosik my mu zawdy zowiścili. Tyn istny, tyn starucny już terozki chop, stary knaker, kery swojim wyglōndym festelnie ci gorszoł Pōnbōczka, ale za to ôżyniōł sie ze szykownistōm, gryfnistōm frelōm, kajsik niy ze Ślōnska. Jednōm ze tych, co sōm we sztandzie skusić i papiyża, abo dokludzić do bigamii świyntego Józefa, abo i świyntego Macieja, kery bōł ôstatnim apostłym, kery zastōmpiōł ôdstympcã Jurosza po ukrzyżowaniu Chrystusa, coby ich już zaś było genau, ale to genau 12. Tyn świynty Maciej we swojich naukach kłod ôsobliwie drōg na umortwianie ciała i panowanie nad zmysłowymi, nad seksualnymi chuciskōma, pragliwościami, a do życio fraterskigo i kościelnego wkludziōł ta wywołano asceza, kerõ niyskorzij ôzwijoł. Godajōm, że baba ze czasym stowo sie podano na świekra. Tako baba, jako i szwigermuter. Ale ta świekra była, jak rzōndziōł to jedyn ze mojich kamratōw, apetyczno, ôna we cołkości wylazowała bez dekolet. A ôn sōm, tyn kamrat, kerego niy chcioł mianować, siōngnōł już zaś po kufa i napoczynoł słepać piwo jak kamela, kerego przed ôkamrzikiym wybadała znodła woda na pustyni. Mocka sam dzisiej roztomajtych belakwastrōw nawynokiōł, ale to, co sam naôsprawiōł, to richtig prowda, bo prowda je na isto samotno i żyje we celibacie. Bez tōż tyż ludzie majōm radã cygaństwo, kupluje nos, ôzweselo, czyni wspōłnoczesnikōw i wspōlnikōw. Natomiast prowda nos izoliruje i zmiynio we wyspy ôkolōne morzym zowiści i podejrzałości. Skuli tego tyż wybierōmy te cygańske gierki, coby niy znoszać samotności prowdy. A tak by tak wszysko przeca idzie we wszyskim skuplować, sknutlować. Tak ci tyż kejsik za downych lot było sy mnōm we Wiedniu, we takim jednym gryfnym sztramskim szynku na Grinzigu, kaj zawdy sie szło, a i pewnikim dalszy idzie, festelnie, szykownie i fajniście sie ubawić. No i przodzi trza ździebko poszpacerować nad modrym Dunajym, ôbejrzeć Hofburg, Schönbrunn, Ring i Prater, katejdra świyntego Sztefana, idzie tyż tōmpać nad takim kanałym dunajskim, kej już szłapy niy chcōm tyrać, trza sie szykownie zycnōńć we taki, jak to te cyzaroki, Austryjoki godajōm, biersztubie, ôbsztalować gryfny, srogi zajtel piwa, lebo lampus wina i posuchać muzykantōw, kerzy na isto poradzōm ci wszyjske melodyje, wiedyńske śpiywki wszyjskich ônych trzech Straussōw grać. Wiedyń, miasto, kaj miała rada wandrować moja mamulka, miasto dlō mie nojgryfniejsze, miasto, kere mie poradziło zacaubrować do imyntu. No ale czy te same miasto mogę wiedzieć, iże je szykowne? Abo czy taki srogi kaniōn Colorado sōm ze sia wiy, co je na isto galantny, paradny? Jo pierōny mōm rod i Wiedyń, tyn cołki Dunaj, kery po lekuśku płynie bez niego, a terozki, kej wiym, co tam sie już niy wykludza, niy pojada, bydzie ci ôn dlō mie jak przōnie, ô kerym sie godo, co przōnie. Miłość bez zeksu to je choby jajco bez soli. I tyn, co to pedzioł, mioł na isto prawie. No ja, Ojgyn z Pniokōw.